Today's Thai lesson is Can you eat spicy food? Can you eat spicy food? คุณกินเผ็ดได้ไหมคะ Yes, I can. I love spicy food. กินได้ครับผมชอบกินเผ็ดครับ Which Thai restaurants do you know? คุณรู้จักร้านอาหารไทยอะไรคะ I know Chiang Mai Khao Soi. ผมรู้จักร้านเชียงใหม่ข้าวซอยครับ Which do you prefer? Fried beef or fried chicken? คุณชอบกินเนื้อทอดหรือไก่ทอดมากกว่ากันคะ I prefer fried chicken. ผมชอบกินไก่ทอดมากกว่าครับ Have you ever eaten pad see ew? คุณเคยกินผัดซีอิ๊วไหมคะ Yes, I have. It's very delicious. เคยครับอร่อยมากครับ Whose book is this? นี่หนังสือของใครคะ This is my book. นี่หนังสือของผมครับ Where are you staying? Is there a noodle shop near your accommodation? คุณพักที่ไหนคะ แถวที่พักของคุณมีร้านก๋วยเตี๋ยวไหมคะ I'm staying at a hotel. There's a noodle shop nearby. พักที่โรงแรมครับแถวนั้นมีร้านก๋วยเตี๋ยวครับ How many white shirts do you have? คุณมีเสื้อสีขาวกี่ตัวคะ I have 3 white shirts. ผมมีเสื้อสีขาว3ตัวครับ What are you doing right now? คุณกำลังทำอะไรคะ I'm studying Thai right now. ผมกำลังเรียนภาษาไทยครับ Would you like to go visit Doi Suthep together? คุณอยากไปเที่ยวดอยสุเทพด้วยกันไหมคะ Yes, I'd love to. Let's go. อยากครับไปกันเลยครับ Are you hungry right now? ตอนนี้คุณหิวไหมคะ Yes, I'm hungry. I want to eat cow soy. หิวครับผมอยากกินข้าวซอยครับ That's all for our 10 conversations. These are all expressions you'll use often in everyday conversation, so please try practicing them out loud. Next up is the review section. Now, let's review what we just practiced. This time, you'll hear the audio first. Recalling the meaning on your own helps it stick in your memory much better than simply reading it again. Once you've caught the words, try to think about the meaning in your head. Let's get started. คุณกินเผ็ดได้ไหมคะ Can you eat spicy food? กินได้ครับผมชอบกินเผ็ดครับ Yes, I can. I love spicy food. คุณรู้จักร้านอาหารไทยอะไรคะ Which Thai restaurants do you know? ผมรู้จักร้านเชียงใหม่ข้าวซอยครับ I know Chiang Mai Khao Soi.
คุณชอบกินเนื้อทอดหรือไก่ทอดมากกว่ากันคะ Which do you prefer, fried beef or fried chicken? ผมชอบกินไก่ทอดมากกว่าครับ I prefer fried chicken. คุณเคยกินผัดซีอิ๊วไหมคะ Have you ever eaten pad see ew? เคยครับ อร่อยมากครับ Yes, I have. It's very delicious. นี่หนังสือของใครคะ Whose book is this? นี่หนังสือของผมครับ This is my book. คุณพักที่ไหนคะ แถวที่พักของคุณมีร้านก๋วยเตี๋ยวไหมคะ Where are you staying? Is there a noodle shop near your accommodation? ผมพักที่โรงแรมครับ แถวนั้นมีร้านก๋วยเตี๋ยวครับ I'm staying at a hotel. There's a noodle shop nearby. คุณมีเสื้อสีขาวกี่ตัวคะ How many white shirts do you have? ผมมีเสื้อสีขาว3 ตัวครับ I have 3 white shirts. คุณกำลังทำอะไรคะ What are you doing right now? ผมกำลังเรียนภาษาไทยครับ I'm studying Thai right now. คุณอยากไปเที่ยวดอยสุเทพด้วยกันไหมคะ Would you like to go visit Doi Suthep together? อยากครับ ไปกันเลยครับ Yes, I'd love to. Let's go. ตอนนี้คุณหิวไหมคะ Are you hungry right now? หิวครับ ผมอยากกินข้าวซอยครับ Yes, I'm hungry. I want to eat cow soy. Thank you for watching. You've made great progress today. เก่งมากครับ เจอกันใหม่ครับ